faatopelauina foi o le faaiuga lea na fai. E sa tatou fautuaina tolopo le mea aua le vave fai. A o le finau a Niu Sila ma Ausetalia ma Micronesia lea na faatopelau ai. E faatopelau ae sa tatou fautuaina tolo le mataupu ae se i toe talanoa. Ia manao lava e faatopelau. E faatopelau, faatopelau, alu alu atu loa ua malo le Polenisia. A, ia o le a la le mea o toe fai ai? Ae na aumai lelei lava latou lauga e le fono a le Palemene lea sa ou tuumuli ai, a o avea ma Palemia, ona o le fono lea e fai i le ta 12 i le aoauli. Ae uma ua ta le 3 i le vaveao, ona o finauga ia na fai. Ae o le uiga lena lea sa tatou finau ai, alu pea i le mea e masani ai le Pasefika, talanoa. A faaletonu, toe faamoa le toa. O le mea o le Pacific Way lena, talanoa. A o le mea lea ua faatopelau mai e Malo ia i matu, toe faatopelau mai e Niu Sila ma Ausetalia e le malamalama i le Pacific Way. Ia le la le talia loa tatou fautuaga aemaise fautuaga a isi taitai. Ia tatou ua ia loa e fai loa le palota. Tatou manao ia fai loa. Ua fiu la e toe fai mai e tolo, leai fai loa. Ia sau loa, ia sau loa, ia ua tika i o. Ia toe pisa mai loa mulimuli tatou fai atu loa ia latou. Ia le mea lea fai atu ai, tolo. Se i talanoa, atonu e talanoa, talanoa, ona faapea lea o le taofi, faaui i tua ia le matou sui ae aveane le tou sui. E manao lava e palota. Ia o lea ua palota, palota ua. Ona toe o lea faamisamisa mai. Ia, o le mea la lena lea foi e i ai le Pasefika i lenei taimi. Masalo o la ua ua foi, ua toe i ai se fealofani, a o lea ua faasatau loa i i ia le sui o le atu Polenisia. Ou te le iloa la pe ave e ono sue e le sui la e i ai nei, pe a le maua lona avanoa o lona. E manatua foi le tatou tama lea na tuu i ai, a, na tatou na ou alu atu foi finau, ia lea la na maua foi lona avanoa. Le alii lea o Nero, e faalua ai nofoaiga. Ia, e i ai nisi mataupu? Vaiaso na tea nei lau Afioga na faalauiloa ai le faamavaega a le faiaoga i le lakapi liki. Sa ma talanoa ma le faiaoga. Oi, leai faiaoga, a lea ou te talanoa atu i. Matt Parrish. Sa ave i ai lau faamalo i taimi foi a o a o lumanai le taaloga faaiu i Peretania. Avea lea o si au faamalo i si tamaloa. A o le agaga lena sa ia te au, ia toe faaauau. Aua tasi lena mea ua leva ona manao i ai tatou tama, manao tuli si tamaloa. Ae pau lava lea o le tamaloa e fiafia e sau ai, ae pei o le laitiiti ia o lana tupe maua, aua e leai se tupe a le faalapotopotoga e totogi. Tele lava la ina faiaoga fua, a ua ae musu ai le toatele o tama taaalo foi lele. E ai sa manatu foi lele ai ai se tagata foi lea taugata e ono sii ai i luga ma latou alaki. A o le tulaga la lena, e le afford ina e le Faalapotopotoga Lakapi Liki ia Ia se faiaoga kaunga. Ia lea la e le i iloa nei, ae ou te le i talanoa foi i le laulau po o le a le tulaga lea ua i ai nei. A o la e ou te faatama ai. Ia. I le mataupu lea i le ia foi lea mai le soifua o lea tamalii o le tatou atunuu ona ua osofaia e malie. O le faalavelave lea na toso ai le i'a o paulia ae tupu ai le faalavelave lea. Se tulaga e ono tatau lava ona ave i ai se ni lagona faaalia ma ni lagona faufautua foi lenei aua ana faapea e i ai nisi tagata e o ma le tamalii lea na oo i ai le na afaina lona soifua, ia, e ono aafia ai foi. Po o le mea, o le a sou finagalo lau Afioga i le tulaga faapea a tulai mai se mea faapea, tatau ona vave i ai se fuafuaga a i latou e tatau ona talafeagai aveesea lenei mea ae le i lamatia le soifua o le atunuu. O tagata e tatau ona vave i ai i o le Minisita o a foi mataupu tau i'a o le tama lea Pelo. O ia la e tatau ona muamua i ai o ma latou ia. Ia o ma a oo foi ma nisi o le falemai ma e aafia ai le soifua o tagata. Ia, masalo foi la ou te le iloa pe sa i ai, ae e i ai le i'a faapea na pei o ia matou. E le tele, masalo se kama a se kafola. Ae na paulia pe ma aumai uka i le aloalo, i le matafaga. Ia lea la na ou alu lea foi, o ia e le o au o se Minisita o mea tau uiga. Ia ko ngā mea faapea e le i te le manatu mama i ai. Ou alu loa lea ou vaai i ai. Ou te alu atu la tuu mai ai ia tama o le Ofisa o Faiga Faiva. Ia, ua amata foi ona leaga le i'a. Ia, fai loa ma le faaiuga susu. O lea ua i uka i le tafaga, i le maku. I le mea lea e faki mai ai ia, fakifaki mai ai ia galuega. Lea la e taatia ai lava le. Ia, ona o tulaga foi i le le malamalama. Ou te alu atu ua magogi fai atu, a na tau vave tau atu lava fai mai tou te o e pega le i'a e ave e susu. E fai ai meaai. E na le na o lea e feita ai le tele o atunuu o le lalolagi ia Iapani. O la e fasi ifo le i'a ma vave e fai ai latou meaai. Aemaise la o le faaaoga o le suauu. O le ala lena lea na toatele ai le au faifaiva kafola ma omai i le Pasefika. O le fasiga o le i'a lea, ae avatu susunu ae maua le suauu ona ave lea faatau. Gaosi mai ai ia suauu e kuka ai meaai. A faalavelave lena le toatele o tatou e le, atonu foi e mafai ona fai se polokalame a le Ofisa o Fagotagana e faalauaitele. A maua atu le i'a, a, muamua e vave tele i ai malie, e o e ai. Ae o atu a mafai ona o atu tagata i latou vaa ma kipikipi mai lea ma ave e faaaoga. E susunu e maua ai le gao e keu i fagu ma faaaoga faasoasoa. Ia ua fai ai foi mea na e aai ai le au Iapani ma tino lelei ai le au Iapani. O tatou ua maumau nei mea ae le o le tuu e faaelo ma ia aemaise lava le aua ne i o fua e o le tele o mea na e tele ina fai e tagata. O le pauli o le i'a ona o lea e taumafai toe toso i tai e ave e fa a. E le iloa po o le a iloa e le i'a ia ua oo mai le taimi ua omai tifa mai loa pe i luga i o. O le mea foi lea ou te vaai atu ai i le tele o mea tupu i Ausetalia, e alu loa pe 30 ni i'a e ave mai i uta, 30 i le 50, a, i mea foi o ava, aumai loa lea i uta i mea papau, i le 50 pe a. Ia ma ko lea tagata e taumafai e tau toso i tai. Ae pepe lava. Ia ona o latou ia e mafuli ai le mea lena. Ia o tatou, e tatau foi ona faaeteete leaga o le moana lea ia ma o mea e feoai ai malie. O mea na e tatau ona fai foi ni polokalame i le taimi lenei. Aua o mea tupu e toe tupu foi. Pe o tu i lea vaiaso ua toe pe foi se isi tafola. O le lalolagi i le taimi lenei ua tele naunau tafola. O lea ua faasao. Na o na o ai foi o a Iapani lea e tiga ona faasa ae alu lava latou suesuega. E tau lava o suesuega mea na tape lea tafola toso mai uta. E fai ai matou suesuega, e le o ni suesuega na omai lava tipitipi loa ae faaaoga. O le tulaga la lena lea ua faasa ai. Ia o le mea la e tupu, ua tou vaai atu foi i tafola pei o le fale nei le tele. A, e tasi lava le faamaga a le tafola, ae folo uma au i'a tetele foi ia e tai pei o le o i'a sina, lea sa masani ona tele i aso la. O le pigelo, o le maluia, o le i'a foi e masani ona gae i le vai, e alu atu lava i uta, o le a foi le igoa o le i'a. E alu atu lava i le, i le a foi, i le vaitafe alu atu lava alu ae i luga. Sa masani ona ae i tua. Aemaise foi ia mo mea o tamailo, o le maluia, mo mea o tamai poge ma tamai, lea masani a oo loa i gae, e fafati mai sea uma e avatu ua uli uma. E ona atu lava lea o fafine o nuu mo mea o tainamu, ona avatu lava tatao i lalo, asu mai i luga, ia mai lea afifi. Ona fai loa lea o mea, pe alu le fia vaiaso o faaaoga. Aso na e leai ni pusa aisa. E aumai lea tuu afifi, tao i le aso, toe tao taeao, toe tao i le isi aso, faamafaofaga. Ia maua mai lava e loloi foi e fai ai fai ailo. Sa tele i aso la ae tou te le i fanau mai. A ka vaai atu o tele o tou ia faatoa tai 30 tausaga. Ae sa tele i aso la matou ia matutua. Ia, e te fiu e ailoa mai lava i le taeao i le afiafi, toe oo i le isi aso, lo i le taeao, lo i le aoauli, lo i le afiafi. Ia, toe lo i le taeao, lo i le aoauli, lo i le afiafi. Ia, aemaise lava nuu ia e tai pei o Manono. A. Ia, fai loa la fale faaulufalega a aiga i na taimi lena. Ia, o atu loa le aiga foi e soga taugata tele apa e E o atu la ma ato foi e, ma ato foi e tetele. O mo mea o loa. E avatu lava lea, ia, o ie foi nei ua avatu e fesoasoani, ia aua le le faalavelave o le tatou aiga. Ia, ma le matou lauava lea, e 100 ia akolo, ia lau atu loa lea o akolo i o. Ia kali mai loa le vailaau, ia faafetai. Ia, faamalulu atu foi, e le faapea o le aumai ni lo, avatu ni lo, a o lo a matou foi lea o le a avatu, ia avatu le tou 1000, le tou 1000 akolo. E mea la na e mafua ai le upu lena lea ou te faalogo atu ou te le malamalama ai aua ua leai ni lo toe ta. Ae le matou te le i omai e avatu ni lo ae aumai ni lo. Mo le silafia e lau Afioga o le au Kuisitale.